Me casé con el amor de mi vida. En la luna de miel, descubrí que estaba embarazada de su mejor amigo. Me llamo Camila, tengo 28 años, y si me hubieran dicho que mi vida iba a desmoronarse justo en el momento en que creía tenerlo todo, habría jurado que era imposible. Me casé con Diego después de 5 años juntos. Era mi mejor amigo, mi compañero de aventuras, el hombre con el que soñaba tener hijos, viajar, envejecer de la mano. Diego era el tipo que todos admiraban, simpático, trabajador, con una sonrisa que iluminaba cualquier lugar al que entraba. Me sentía afortunada, casi culpable, de haber encontrado a alguien como él. En nuestra boda, rodeados de amigos y familiares, pensé que nada podía salir mal. Pensé que esa noche era el comienzo de una vida perfecta. Que estábamos sellando un destino juntos. Pero el destino es cruel. La luna de miel fue como un sueño. Playas paradisíacas, atardeceres de postal, cenas a la luz de las velas. Diego me miraba como si fuera su mundo, y yo me sentía flotando. Pero el tercer día, empecé a notar algo extraño. Me sentía cansada. Náuseas leves por la mañana. Mareos inesperados. Al principio, lo atribuí al viaje, al cambio de clima, al estrés. Hasta que un día, en medio de un paseo por un mercado local, el olor a comida me revolvió el estómago de una forma tan brutal que tuve que salir corriendo. Diego me miró preocupado, insistió en llevarme al médico, pero yo ya lo sabía. O al menos, lo sospechaba. Esa noche, en la habitación del hotel, me senté en la cama con un test de embarazo en la mano. Mis manos temblaban tanto que apenas podía abrir el paquete. Diego estaba en la ducha. Me sentía mareada, atrapada entre la emoción y el miedo. Cuando vi las 2 líneas, fue como si todo el aire se escapara de mi cuerpo. Estaba embarazada. En medio de la luna de miel, estaba embarazada. Pero lo peor, no era eso. Lo peor era la certeza silenciosa que empezó a asfixiarme en ese instante. Porque esas náuseas, ese retraso, ese embarazo, no podían ser de Diego. No, no lo eran. Eran de alguien más. De él. Del único hombre que no podía estar en esa ecuación. Santiago. El mejor amigo de Diego. El tipo que había sido su hermano de la vida, su cómplice, su confidente. El tipo que me besó en una noche que jamás debió pasar. El tipo que, sin quererlo, me dejó esta cicatriz imposible de ocultar. Esa noche no pude dormir. Me quedé en la cama, mirando al techo, con el test de embarazo temblando en mis manos y la cabeza hecha un torbellino. Diego dormía a mi lado, tranquilo, ajeno a la tormenta que se estaba desatando dentro mío. Lo miré, y sentí un nudo en el pecho tan fuerte que apenas podía respirar. Porque lo amaba, de verdad lo amaba. Y verlo ahí, dormido, con la sonrisa apenas esbozada en los labios, me rompía el alma. ¿Cómo podía haber hecho algo tan sucio? ¿Cómo había terminado metida en esta pesadilla? Pero lo peor no era solo el error, el desliz, el momento. Lo peor era que sabía exactamente cuándo había pasado. Hacía 3 meses, la noche antes de la despedida de soltero de Diego. Habíamos hecho una cena en casa con amigos, y Santiago se quedó hasta tarde, ayudándome a ordenar. Recuerdo cómo empezó, risas, un brindis más, alguna que otra confesión tonta entre copas. Y de pronto, el ambiente cambió. Santiago me miró de una forma que nunca había visto antes. No sé quién dio el primer paso, o tal vez sí lo sé, pero no quiero admitirlo. Lo cierto es que esa noche, en un rincón oscuro de la casa, cruzamos una línea que jamás debimos cruzar. Una línea que, pensé, quedaría enterrada para siempre. Nos juramos que había sido un error, que no volvería a pasar, que Diego jamás debía saberlo. Nos prometimos enterrar el recuerdo, olvidar. Pero las mentiras tienen un reloj propio. Y el mío, acaba de explotar en mi cara. Me quedé en el baño del hotel durante horas, tratando de calcular las fechas. Haciendo cuentas con el calendario abierto en el celular, repasando cada día como si pudiera borrar alguno con solo pensarlo. Y cada vez que intentaba engañarme, los números me golpeaban con una crudeza brutal. Diego y yo habíamos estado separados una semana antes de la boda porque él estaba de viaje por trabajo. Ese era el margen que me condenaba. La última vez que estuvimos juntos, no encajaba. El embarazo era de Santiago.
Me miré al espejo y no me reconocí. Me vi pálida, los ojos hinchados, la mirada vacía. Quise llorar, gritar, romper todo, pero no lo hice. Porque había algo peor que la culpa, el miedo. El miedo de perderlo todo. Y ahí, en esa habitación de hotel que debería haber sido el escenario de la felicidad, entendí que estaba atrapada. Porque, ¿cómo le decía a Diego que estaba esperando un hijo, de su mejor amigo? ¿Cómo podía decirle que la mujer con la que se acababa de casar le había mentido de la forma más baja posible? ¿Cómo podía enfrentar a Santiago, mirarlo a la cara, y decirle que esa noche que juramos olvidar, ahora estaba latiendo en mi cuerpo? No sabía cómo hacerlo. No sabía qué decir. No sabía si podía seguir fingiendo. O si, al final, la verdad iba a estallar sola. No sabía cómo encontrar las palabras, pero sabía que no podía quedarme callada. El test de embarazo seguía en mi bolso, como una bomba de tiempo que me quemaba las manos. Cada vez que miraba a Diego, que me abrazaba, que planeaba nuestras excursiones como si todo estuviera bien, sentía que me ahogaba un poco más. Necesitaba hablar con Santiago. Necesitaba saber qué iba a hacer, qué íbamos a hacer. Porque esto ya no era solo mío. Era de los tres, aunque Diego fuera el único que todavía estaba en la oscuridad. Cuando volvimos de la luna de miel, a los pocos días, lo cité. Le pedí que nos viéramos. Él llegó tarde, como siempre, con esa sonrisa canchera que siempre tuvo, esa que antes me parecía inofensiva y ahora me daba asco. Nos sentamos en una cafetería, lejos de todo el mundo, y yo me sentía como una bomba a punto de explotar. No supe cómo empezar, así que fui directa. Santiago, estoy embarazada. El silencio que siguió fue brutal. Se quedó mirándome, con los ojos abiertos, como si hubiera escuchado mal. ¿Qué? Me dijo, casi sin voz. Estoy embarazada, repetí, más bajo, más derrotada. Y antes de que pudiera contestar, le solté lo que no quería decir en voz alta. Es tuyo. Ahí vi cómo su expresión se rompía. Como si una grieta le cruzara la cara. Se quedó inmóvil y después, casi en un susurro, como si no pudiera creérselo, me dijo. No puede ser. Le aseguré, con la voz quebrada. Lo calculé 1000 veces. No hay forma de que sea de Diego. Santiago se pasó las manos por la cara, se reclinó en la silla, y lo que dijo después, me dejó helada. No podemos decirle nada. ¿Qué? Le pregunté, como si no hubiera entendido. No podemos, Camila. Esto no puede salir a la luz. ¿Te das cuenta de lo que estamos diciendo? Es Diego. Es mi hermano de la vida. Lo matás y le decís. Lo matamos. ¿Y entonces qué hago? Le grité, con lágrimas cayendo por mi cara, atragantada de impotencia. Me quedo callada. Finjo que es de él. ¿Le miento para siempre? Santiago me miró, y su frialdad me golpeó como un cachetazo. Camila, si hablas, perdés a Diego. Perdés todo. Y yo no voy a hacerme cargo de esto. Fue un error. Punto. Ahí entendí. Para él, fue un error. Para mí, era mi vida entera. Para él, una noche. Un capricho. Algo que podía enterrar y olvidar. Para mí, una condena de 9 meses, y toda una vida. Me fui de esa cafetería temblando, llorando, sintiéndome la persona más sucia, más sola, más rota del planeta. Porque no era solo la culpa. Era la certeza de que Santiago no iba a estar. De que me había dejado sola en esta tormenta. De que estaba atrapada en una mentira que no tenía cómo romper sin destruirlo todo. Y lo peor de todo. Es que esa noche, al llegar a casa, Diego me abrazó por la espalda, me besó el cuello y me susurró. Siento que somos más felices que nunca. Y yo. Yo solo quería desaparecer. No podía sostenerlo más. Cada día que pasaba, el embarazo avanzaba como una cuenta regresiva. Cada vez que Diego me abrazaba, cada vez que me decía que estaba emocionado por nuestro futuro, sentía que me asfixiaba un poco más. No era solo el peso del secreto, era la mirada de Santiago cuando nos cruzábamos en reuniones, ese silencio denso que se hacía cuando nuestras miradas se encontraban.
Era el veneno creciendo en cada palabra que no decía. El día que se rompió todo no fue planeado. No hubo estrategia. No hubo coraje, solo un colapso inevitable. Estábamos en una reunión con amigos, riendo, brindando, cuando alguien hizo un comentario sobre la posibilidad de que Diego y yo tuviéramos un bebé pronto. Todos rieron, brindaron, y Diego me miró con esa mezcla de ternura y emoción que tantas veces me había hecho sentir única. Yo no pude. El vaso tembló en mi mano, la sonrisa se me borró, y las lágrimas simplemente salieron. Como si no pudiera contenerlas más. Diego se preocupó al instante, me tomó la mano, me llevó a un costado. ¿Estás bien?, me preguntó, con esa voz cargada de amor, de preocupación real. Y ahí, no pude más. Me quebré. Me desplomé como un castillo de naipes. Estoy embarazada, le dije, con la voz rota, apenas un susurro. Al principio, Diego sonrió. Se le iluminó la cara. Pero luego me vio, y su sonrisa se desvaneció. Me miró con esos ojos que parecían ver más allá de las palabras. ¿Es mío?, preguntó. Ni siquiera lo preguntó con rabia. Lo preguntó con una tristeza tan inmensa, tan devastadora, que me hizo pedazos. No pude responder. Mi silencio lo dijo todo. En ese instante, Santiago, que nos miraba desde lejos, supo. Se levantó, vino hacia nosotros, y fue Diego quien lo enfrentó. ¿Es tuyo?, le preguntó, con la voz quebrada, con los ojos llenos de una furia que nunca le había visto. Santiago no respondió. Solo bajó la cabeza. Y ese silencio fue la peor puñalada de todas. La escena fue un caos. Gritos, llantos, amigos intentando mediar. Yo no podía dejar de llorar, balbuceando entre sollozos que lo sentía, que había sido un error, que no sabía cómo pasó. Diego no me miraba. No me tocaba. Estaba parado, inmóvil, como si todo su mundo se hubiera derrumbado en un segundo. Y en parte, así fue. Días después, me dejó. Sin muchas palabras. Sin reproches. Solo me dijo. No puedo mirarte. No puedo mirarlo a él. Y no puedo mirar a ese bebé sin pensar en todo lo que me robaste. Santiago intentó acercarse. Decirme que podíamos ver qué hacer. Que no quería que todo terminara así. Pero era tarde. Lo miré a los ojos y le dije la única verdad que me quedaba. No te quiero cerca. Nunca más. Pasaron meses. Tuve al bebé. Y lo amo. Lo amo porque es mi hijo. Pero cada vez que lo miro, veo el reflejo de un error que cambió mi vida para siempre. Diego rehizo su vida. Se mudó a otra ciudad. No supe más de él. Santiago, ¿sigue solo, o eso me dicen? La gente habla, pero yo no escucho. Lo único que sé es que, aunque estoy criando a mi hijo con todo el amor que puedo, nunca voy a olvidar que perdí al hombre que más amé, por la peor traición que pude haber cometido. Y eso, es una herida que ni el tiempo puede borrar.